जों थांनायाव सुमबुरना मथानि ककनो तै खोनालायखिया सुमबुरना मथाव नतिनि उदंनाय नरक बाइबेल नंखे खुलुलायदि जों थांनायाव अबनो सिरलायखिया जे सुमबुरना मथा सातक जागमानि मथानो रिप्रेजेन्ट खायो जे मथा जतनिफ्राय सातक जाग मुंनो मानजाखा अ मथा हिंखे सुमबुरना मथा बजाराव बयत ख्लाइनो जतनिफ्राय सातक जाखांखांखे हिस्ट्रियाव चार्च हिस्ट्रियाव नायनायखांखे 101 दिनसिमी 312 एदि जरा अ जराव जतनिफ्राय ख्रिस्टान दं सातक जाखा बुथार जाखा रेकर्ड हिस्ट्रियाव आबोनि सिलाय तै ताबो फानामाय सातक जायखौ आसिके अ जराव सातक जामुं फाइके तावबो सातक जागो फियाबा अमहाइया आबोनि बागै सुमुरना मथानो सिं परिखांखे नुगो आरो काइतोर अ मथानो हामया साया तामसा ताकिरि दे नरना सिङै दंदि नरनि बागै लांमानि मथ खादिजाक दङ नि साव आबोन बागै अ मथा सिनि बागै मडेल मथा सिं अबनो नाहारैबो सिरिंथाय दङ अ मथारकनो सिनि मडेल अबनो नाहारैनो सिं मथारक बजागा बासानाय सिं सिरिंथाय मानो आं हायनोहाय खुगताङै थांफिवानो सुमुरना मथानि कक अर तामसानाय दे सुमुरनानि मथानि सुवारिनो हायहनै सिहरदि थयै गोथां अंखिनाय आ बरक अ ककनो सावो ब अंखा याफां बुसुक अर जिसु ख्रिस्ट कायसा कायसा मथानो जेफ्रो कक सेङो जुदा जुदा के ब कक सेङो अबनि मानेनो अ मथाओ ब जेफ्रो पुइला कक सेङो अरनो अ मथानि तम बहैजाक अर सावो थयै गोथां अंखिनायनि साव जिसु ख्रिस्ट सातक जागै बुथर जागै थैमानि यागुलो थाङै बासानाय अ ककनि खातंमुनि ककनो सावो थिगा बायके ना मथाबो सातक जागै काबांमा बुथार जाकफानो थै थाङै बासानाय आबनो एनकारेज खायो आ बरक अ ककनो सावो बंखा याफां बुसुकनि साव खाबाय थाइकरै जिसुनि बागै बुथार जागो हिंफानो थैमानि यागुलो फानो हायनो हाय थाङै बासानाय तामनि बागै माले जिसु ख्रिस्टंखा याफां दै बुसुक तेवर तामसा अ मथानि अबस्था बाहाय निं टेक्ट मान मानो आं सावै मानो बेलायखे टेक्ट मानजाक मथा असमुरना मथानो जिसु ख्रिस्ट साव बनि बुखुंनि कगबो तामसा निं टेक्ट मान मानो आं सावै मानो काइतनि बागै सिं टेक्ट मानि तंमानि काइतनि बागै सिं कष्ट मानि तंमानि सेक्रिफाइस खालाममानि सिनि काइतर बेबाक नु बाहायसे आउन बागै करिन मथाओ साव नरक याक थाइगे सामुं खालाममानि आबोनि मागना खालायजागलाकनि साव खुबै सम्मत 1 करिन 15 नि 8 नबंखाना आनि बागै नरक याक थाइगे सामुं खालाममानि अबो नरक खालि खालायजागलाकनि साव कारण सिनि नकफां बंखा काइतर ब फेटफुल ब ककनारिनाय काइतर तै अर तामसा आं सावै मानो निं गरै हाइफानो सयनो निं गोनांसे निसाव फलाओ हंगाके अ सुमुरना मथा बेलायखे गोनां निसाव फलाओ हंगाके अ सुमुरना मथा बेलायखे गोनां आबुनि बागै सिं फलाओ कुपलुङो ना नांगौ काइतनि कक बाय सिं सुपुंजागै तनो नांगौ सिं फलाओ गोनाङो ना नांनाय जुदाय अंयावैनो सिं जुदाय हनै हेनाय रखनो ननो हामिया सामानो आं सावै मानो बरक अंखा सयतानि बरक नि सावो अर सावो जिहुदि रक आरो दङ आ जिहुदि रक काइतनि बरकनो हामिया सावै राजा रकनो हामिया सावै सातक देवनि साव हामिया साव पयत खालायनो रनो काइतर बेबाक आबो नगै दङ काइतर बेबाक साइमन नि साव तैतामसा बरक अंखा सयतानि बरक नि साव ताबु गर फायो अ मथानो तामो मेसेसरि अरन चिमि सिं आंगो देन तातैखे मादखा अरन चिमि सिं सिङै थांनाय अर निं सातक जागना नाय तमानो ताकिरिदि सुमुरना मथानो काइतर तामो खलाय माले एनकारेज खायो प्रभु जिसु तामसा माले तास तामसा ताकिरिदि नि साव फनुक जागमानि 1 नि 17 ब अकंनो साव नायदि परेवाना आरो न आं बनो नुखेनो गोथैहाय अंगै बिनि याकुं याफाङो क्लाइखा हाके ब यागरा याक बायानो ताङै हाय हनै साका ताकिरिदि आंनो याफां आंनो बुसुक नि साव मथानो ताकिरिदि हिनै प्रभु जिसु ख्रिस्ट साव अ सुमुरना मथानो थिगा बायकेन ननो आनो बसाव ताकिरिदि तामनि बागै माले आंनो याफां आंनो बुसुक ते कैसा परेवानो माथाय 14 नि 27 परनाय आं जतो नंगने जिसु लगे लगे न परनो ताकिरिदि अमो आंसे खातरदि हिनै साका बनि सागिरकनो जिसु ख्रिस्ट नुक ब्रुम ब्रुम किरि जाखांके वाना जाखांके प्राय समन्य साव तामो ताकिरिदि अमो आंसे खातरदि हिनै साव काइतनो तुई काइतर जे जागाओ दङ
mungsano tei kirinani kuri haise wananani kuri haise ang waisa bonorno sakana ang jefuru kaituni samungo puila phayo ani o langba ang mai saisung matai hamya kolab jangno suidan bagai ang saisung amhaike waisa pan face mark layako ang jong hor katal katalong prubo hotot sakeno phun phaika matai hamya kolab jai tong ha phadi hini ang belaikhon kirikha karon ang jong horong mani kabo katalani to kuno bob kuri pasoro basimi tongoi nukja kasik dong obo ani bagai tamong na yang belai kewana kai pano kaiton thani ang yaparika probo bo ningse siu ningse saimono hini ang bagai takridi omo ang se khator dihini sau kuno jaga pano kirnan kuri kuno montro sontro ong thung je kuno matai hamyong thung matai yong thung kuno phan kirnan kuri even sengsani a samung ni mung bia long phru takiri dihini sau abahai tei omo thun tei tamosa oro sau khnadi ni sau শয়তান নরকনো আম জগনা বাগৈ টেস খান্যা বাগৈ নরকনি বেরে বাকসানো আলঙ্গো খিকলায়ানো শয়তান বনি জেলো মানে বনি আন্দার তলাংনাই বনি খেতেই খাইনাই নরকনি বেরে বাকসানো হিনিসাও হাকে তামসারো নরক নখা সালচি জরা কয়দিন 10 দিন কয়দিন সারো নরক 10 দিন জরা সে টেকটো মানানো 10 দিন মানে কাইতো তামসানাই শ্রাপসা শ্রাপসানি কখনো সাও তেই ও জরাও তাসিঙ্গা আং যে 100 এদিনি সিমি 312 এদি জরাও 10 জন রাজা আর 10 জন রাজা যত তোমলাই সাতকা খ্রিস্টান ন আবনবো রিপ্রেজেন্ট ফাইও ও জরাও যে রাজা রক যত তোমলাই সাতকা খ্রিস্টান ন ও রাজা রং বুমুং কিসান নাইলাইনাই ও জরাও খ্রিস্টান ভাইকে সাতক জাখা সিঙ্গাবনো নাইলায়ান এক নাম্বার হিংগাকে নিরু আবো এম্পারার রাজান সাইতে বরনি ফানাবো তাকে নিরু bo bahai himale boni family no bo butharo tam khain bagai singhason raja to singhason manani bagai inke bo tamo khlaika himale christian rokno satoknani bagai bo kaisa porikolpona khlaika room sohorno horbai soginai rikha horbai sogiri pai mani yagulo a room pura khamui thangbai kya apruke bo tamo sairikha silirikha je obo christian nokse sogo খ্রিস্টান রকse sogo mine bo abono awai khlai dikha aboni pore keno খ্রিস্টান rokni bible pen khlai dikha jarao bible ke ophantai nomi malia খ্রিস্টান rok satok jangnani jengkha karon borok sini birude samung khlai hinai tatal khlai nai খ্রিস্টান bo mungri dikha hake niru sabno butharka pol no totra tasi butharka tei pitor no kroso khasi butharka a somrat niru naidi wana masingsa bo jot to satok ku khaini sau খ্রিস্টান no aboni poreo 2 number tongo Domitian abo Romanni raja rok no Romanni সম্রাট rok Domitian bo hongangke Jonno Patmos island no khiklai dio je Jonno Patmos tlangnai bono tei bo Timothy no lathabai sapragi buthar kani sau Timothy no hake ang kintu koyekjon famous ni bungse saithango aboni bisingo kabang ma Christian buthaman ang saithengya belai famous ongjabor ni bungsi misang saithang sabno buthorka hake Domitian Jonno theitung hinai Patmos khiklai kaifon jonto theilia Timothy no ke lathabai bumang buthorka niso bisike sakki kaham kaituni bagin nai obo kubui katharni bagin borok satok jagai phano jisuno yakaira aboni pore Trajan সম্রাট Trajan bo Ignatius ni khoroksa Antioch ni bishop bo Syria ni khoroksa kaituni samungtanai bono bo John ni ganani borok ni saunai di singoro nugo Ignatius bo John ni gana kugni borok aboni mane singta mundu kumale je kaituni samungtanai bo leader samung telangi thangnai je soi folani samungtani je leader bo leader songsanai leader no songsawo Paul Timothy no songsai kalango Timothy tebo borno songsai kalango ঠিক আবাই কেন Ignatius saboni gana kogo John ni gana ni borok niso borno church father rok John ni pore borno mothorno dui dulo naidi bisike folani sabung baksa borok tamsa sajeman a Ignatius a Jisu Christ jere bamfrubo mathai magluk jong singno yediba a sero na horo hori ni jere bamjaknai a sero hini saw baksa a Jisu Christ jere bambani a sero no Ignatius ni baksa saw abai Jika Jisu Christ aro borno yak bokro yagru borni bobishot ni bagai a Ignatius Jisu Christ bai bamjaknai hake a raja Ignatius no bai putra kabo simi saithangnai ang o jorao Christian de hini singkangke no i hinkangken buthar jaksinai nini porichai tamo i yang Christian ken buthar jaknai
amhai jorao phai sok paikha Ignatius no khawoi rumo talangkha stadium o talangoi puila bono bukha ni sao ulo tam khlai kamla bui pai man yagulo masarok bai sari buthana bagi khawoi ri khani sao wan na je wan sugdi pai thago tamong khamale boni bekreng rok laijak no entiok mothani borok phainai poito khlaim talangai phoboi ri khani sao naidi bahai ke kaituni bagi satuk jamu borok soikha Ignatius no masarok bai sari buthaka ta bekreng je torok marok no entiok ni mothani borok phainai talangai borong aro thangi phoboi kha boni last kok bo thainyani sakang kaisa kok saithang abono ang norok be share khalnya musumo botam sana I am the wheat of the Lord ang kaituni gom and must be ground by the teeth of the wild beast as a gom masani bua baikhe abo suruk jana nangnai to become the pure bread of the Lord of Jesus Christ misau Christoni kekruk gom ata ongani bagi misau ngai bisike bona kogo bisik ko khujak ang kaitoni phasingo satok jak phano ang jisu thangkau kokno sawbo ang boni bagi kaitoni bagi ya phali jak inio kokno saw obong kha 3 number ang je somrat ni kokno ang sana thangoi tong sai number ong kake Marcus Aurelius and two Ninas obo somrat ni bomuno boni jora ong kake John ni gana ni borok Polycarp obo John ni gana ni borok Polycarp bono tamu khlaika hamale somrat raja Caesar no mondi Jisu no srai di ni jora rikha haipano bo tam khlaika hamale bo sawo ang 86 bosor Jisu o tongkha haipano Jisu ano sauchapon hamya khlaiya ang bono bhaike srai thiman ini bo kokno karakhe samabai bono khawoi talangai thangai puilakhe bono soknani order rikha phiaba a sokpuro bo kaitono suri tongkha ni sau kaitono suri tongman bai a hor sura khamli ani sau la paithago ke tam khlaike hamale bono buthari paise hor soksi uni sau a hor sok mani bo khogoi sogya kobangma borok stadium a suklai nailai ni sau omhaike satuk jangmu naidi kaitini borok oborok bepak a sagirung ganani borok kintu Johansson ni ganani borok ake Polycarp no maike butharka number 5 Septimus Severus Irenaeus ni khoroksa poito khlainai bongkha Leons bishop Leons ni kaisa jagani aroni bishop bo Christian family ni asayo bo ke Polycarp ganani nadi baike sramlai nukan blai John ni ganani borok sabo Ignatius Polycarp ni ganani sabo Irenaeus mane sing je poito khlainrok sini je future je pasngo tongmani songsawi talangi ma thangnai baksa mahai khlaiya aun bagai leader no songsaw Paul Timothy no songsai kalango Timothy teoi sate khorosa borno songsai kalagi thang aun bagai norok mothani oi karakhe ma basanai obo sangmo no sana nai mani motha ni je bepak borok yabo norok no nuklai sabo basai phai je saimanai je basanai bo bukha a kaitani abo bo saimanai bori suar botamo norok borom mari nai abo kaitun songya ke abo motha kisu borok basai a hainu phai bebagya angawon bagino puilawa ang no abon saw bebag speaker ong imanya bebag no dekonong imanya bebag no song horong imanya abon bagi tabuk satogo ke satogo no buji nai ojoro buji empano abon bagai kaito mothao kolani leader songsa nai tirik ke noroni bisingo ma basanai kaitini kok sanai ma basanai dikoni bagai calling manjak abo ma basanai haise secretary bagai khanangjak ma basanai ang phaisuni sakang sini mothao a taw je chere koyjon tonai borok nije saw ang dikoni bagai calling manjak ni sanai butong ready ongoi tong borok tabugya nokong khai pai mani jaglo borok polo jora makhit dikono omai wan sum mutona nangnai dikoni calling secretary calling cashier au bepa calling haidi bana obo haino por makha chera sujana yobo kaitini samung tangai than nangnai karon motha sini sagao sini aro daito borok se song horok bai keringoi mothano naikuli talangnani ba acha bo jotton bom belaike mera murungnai ka hamni sawo tei heresi tatal fringai no bo belaike ka sukha phia ba bono totra rasui butha kani saw totra rasui bo butha jaka number 6 Maximus rajani bom khaino hai somrat bo ke Africa o thangkani saw Africa ni Christian no belaike satoka ang shortke sai thangsinai gobang mano phoboi butha ka hani saw asike satok jangmu o 10 ta rajaroni bisingti te khoroksa ke 7 number Decius bo
Kabang mano ket bo ket totra kabang mano ta sukani saw borok kabang mano totra rasi putraka phiaba aro khoroksa Julian ini khoroksa poito khlainai bono tamu khlaika hamale boss dawi Scorpion tei Shibu a bag bisong dawi khawi tiyo khiklai rohorun saw Julian no asike satuk jakha haipano ke bujisuno yakari thangya single sini bai singse paile ya na ang to belai history chikonsa saitang ojora bisike satuk jamu phaikya sing kolpona pabi minja tei Belerian ke haino hai Afrika o satuk tong mungtlang khabo 9 number Aurelian ni khoroksa raja bo hongka ke Britain ni puila buthar jaknai Elban puila je marta erongnai bonbung Elban bono buthar ka ediso last Diocletian rajan bumu bo 303 ni simi 313 jora naiji 303 ni simi 313 jora Bible ni against se juto gusuna khlai dikani so boroni biruddhe ya declare khlai dikha Bible ni biruddhe bo juto khlayan bagi o Bible no bhaike bondo khlaiman Bible no bhaike bepak ses khlai diman কিন্তু kaitor sorbo shoktiman na phan ganang kaitor an bai o Bible no sudase শয়তান rok নষ্ট khlaimaliya ba thagri manliya an bagai o Bible 1400 হইতে 1500 বছর সময় নাখা নাইদি কয়জন লেখক নাখা 40 জন borok baikhe o Bible sijago an bagai phari sing o satuk jamu bisikse kaitini gana otalang sing nukha phari tolao thangpinai abono represent khayo norok nokha salchi jora tuise tek to mano 10 din mate 10 jon borok bai satuk jamu phaipano sapjani bagai khalogi tong hini saw thipano thuitung ningano poito khlai tong de hini saw obo sing poito khlaino dagi jago thipano thuitung la jora poito khlai tong nangal diba sing batam ne asik kihi sangken lengjak khlai ka bole thangka bole tale khasegi mali hini kabang ma borok asuk na asuk tong bisik se borok puila puru ke asik samung kaham khlai ke sacrifice khlai ke paithau ke asuk tong kha poito no yakar nai kabang ma tong bisik se loss borni bagi ang bero saw thipano thuitung poito khlaimano yak takar di tamsa thipano thuitung poito khlaimano yak takar di hake ang nono langmani motok rinai hini saw tamori nai langmani motok sing tini motok ni kokno tuiwan suklaeno Bible o 5 প্রকার motok ni kokno sawo obono sai matha ganang Bible o 5 প্রকার motok ni kokno sawo ek number hingka ke the imperishable crown por laeno ek korin thang laen aro ek korin 9 ni 24-25 sing poito khlainirok ni sokat tongo kaitor sino motok rinai 5 প্রকার motok tongo a motok ni bagai khatung jaknai tongo sini bagai norok sawi manya da batai thani borok kabangma batai layo tamokhe khoroksa simise sokat mano hake norok sokat manma tui no batai di sokat manna tui kheno batai di joto batai nai kaham ke masringo bo daktino hamya ongnai buduk ni rabjak motok manna bagi se omohai tongo singkhe tei hamya ongphlaya motok manna bagi se ni hamya ongya jat motok kaitor singno rinani thangai tongo aboni bagai nini khasik dei ning khasik dei ni sawo belake srai pol sawo a motok bobai himale daktui no nosto ongoi thangya motok kaitor sino rinan thangai tongo aboni bagai bo sawo tamosa norok sawi manya de batai thani borok kabang mano batai layo phiaba a paithago soginai le khub kom ni sawo aboni bagai nini ani khasik tai egya kongno bujidi ang sini worker no sawo ang ning hayong meya ning bang hayong meya jani ja calling keho bai keho tulona khlaite kri jani ja samung yasi samanya haide bana aun bagi jora ani mothan borno bang sai kau phayo tabuk next je mothani je chonghor phayo nondro ang bai tulona ta khlaidi boni bo alada samung boni bo alada calling aboni bagai sini calling sini khasik tai ek ya jotoni nini samunor phiano no je kaitorikha aboni ning ma khlai bai ni haise ongai mano bujina bagai ang waisa saka baksaba 500 meter baksaba 100 meter baksaba 50 meter abono ning khlai ba ke a 500 meter khasik nai bai saman price manne haise ang kaisa rung thoma tongo samung tangmani manma pori khandaro je fungni theka sari jora samung tanai bo ekei mangkha dibon theka sari jora tanai bo ekei ni makha sari jora ni simi tanai bo ekei ni makha abo mathaire bo jagao sijak tongo abon bagai aboni mane tamaba sini khasik tai je si kaitori khasik di acha hake singara tam moto kaisa mankha
daktinya nos tongi thangya zat motok ta kaisa ke the crown of rejoicing ni sao first Thessaloniki chapter 2:19 first Thessaloniki 2 ni 19 tong thongmung ni motok sini naro phaikang ke bujirita bo bai ke tong thong manno sing haifano sini subrai Jesu Christ phaipuru bini baskango sing tamni bagai khatongnai tamni bagai tongthoknai tamni bagai keplai ke kungsuknai noni bagai ati ba ni so English song ke aro crown of rejoicing ni sijak aun bagoro tamsa tongthok mungni am motok kaitor singno dina thangai tong motok seri na ingake ni naro shanti ni raja sing buji phonaro shanti mamang tongthong mungni motok ni na tongthong mung a khaksang mung mang kuplungongoi tongnai te kaisa crown the crown of righteousness kaham ni motok ni sawo 2 Timothy chapter 4 verse 8 ortam sanadi tabo gani bagai paimani sokat khadijak tongo poltam sanadi ang je samung paimani a paimani sokat khadijak tongo ni sawo bo sokat abongkha kaham ni motok ni sawo righteousness kaitor sino kaham khlaisuka abuni proman motok seri dina hini sawo abote nos tong yazat ninaruni te nai yazat rikha no mol brum burni bagai tong nai jat oro sawo sat ni sini porke singte bujinai ang kaham ke batai khani sawo soi ni sim porke te bujibo hain soi ni sim porke nang puntok rathari barok jakma hai ang barok jana nai tongkha ang o sungjani thangnani jorang khani sawo nai di Paul ni statement bisi ke karak saideman oro to khoroksa sing normal poito khanya ke to ani bagai suri di kirimani okok phaikam na ang thiya nai to kha ubu sai tongle ang barok jana thangai tong haipanoro kisapano tamni sani regret kri Kristo bai kiringi bisi ke karak ke pasa jagoro signugo ang kaham ke batai kha ang batai bai kha ang poitono yakarli ni so ang batai sukha batai bai kha hopung sabung mai masai tongkha tuyo buthuka koibar buthar jana nai kha ri kuri uma tongkha ri kasangoi ma tongkha ni othoso bo ganang bo beba khibi yakari Jesu Kristo naro payo bosau ang beba masaro websa jana nai kha haipano poito yakarli ni so tamnai karon bo orosau tabuk ani bagai paimani sokat khadijak tongo a sokat ni bagai Kristo bai kiringnani a mol burumburni a khatungmani bagai okokno saubo bo ongkha kahamni motok soike bustrumnai subrai o salo ano abono riwano ano simia bo simimana noko gyoro sau bono hamjagai bo phainano nasimi tongnai rokno bo rinai hiniso je kaitono nasingai hamjagai nasingai tongnai rok bono bo rinai hiniso te kaisa motok the crown of life James 1 ni baro porinai potili jagai kasanai borok bo hamjajak potili jagnai test khlaijak nai tamni hinba bo potili jagai kasakhe kaitor bono hamjaknai rokno rina hune kok rimani alangmani motokno manano niso langmani moto kaitor singno rinai bufuru jefuru sing test tok kasai thangano ni ani langma bufuru test phaino aboni bagi tiar mui tongdi sing poito khlainero sini poito ni onusare kaitor sinno test khlainai kono budbuji ang sanai make obose ning soi mannai jan amhai test khlainai kaitor no Abraham no test khlaimani juda karon boni poito belai kotor aun bai boni test khlaijak mani bu kotor Daniel boni poito kotor aboni bagai bono masani hakoro khiklai dibo nini poito ni onusare kaito no test khlainai nini ning sojjo khlaimannai jat no rene haise aun bagai azora o sojjo khlaimannai jatse nini langmau je protect to phayo ba kaitor je pro singno amjogoi na ni phayo a amjog mong ning soimannai jatse haipana singjora jora khabai thango makla khawle khlai makla kha ojora wasi khamya sojjo man ria tale ni sing jara jara ongi thangman aun bagai kaito sino je rina thangai tang aw soimannai jat Abraham no riman Abraham soiman job ni keto alada bepak se thithang mai kya bihik bade bo soimannai jat no riu a bhai last the crown of glory sing sasani motok ek pitor pas ni sai obno pore mathak sine tam sanadi hake murugnai bokhorok nukjak furu sabo joton hlai mera murugnai kotor songhor pas taria mera murugnai kotor sabo Jesu Kristo singto a boni tolao tongnai mera murugnai se boni tolao tongui hake murugnai bokhorok nukjak furu khe norok hamya ongplaya
asing sasa motok no mana no ni o bisik se khatong ni sing no kaiteni bagai khasing mani kaiteni bagai thangmani obono tala sukna ho khate de hini mani a sukna ho sing tamo khate dong sing wan chugi buji pai mani kai to sini bai tamo na thangi dong an bagai sing oro pasta motok ni kok no sing khara lagya abon bagai phadi sing a sukna hane a sompoti ni bai khatong layan taro thangpinai phunukjang mani duini ake singoro tamno thipano thuidung ning ano poito khlai tongdi hake ang noro langmani motok rinai khunju tongkhe ba phola motharok no samano khnadi keplai ongnai rok borok te waisa thingani yak ni yok nai ni keplai maungnai ini langmao satong mung phaikangke belok mung phaikangke ning abono bahaike parongoi thangnai obono nini wansum mung tongna nanai obongkha Christian rokno encourage khlaiman phadi asingong thun phaineo sing pergam mothani kokno sing khna lainai